Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni hin igamsunga thilsoh jat chom chom ho hin seiutin, janhi a chu boina jeh a video ina sem man tapouvin, ahinla janhi a isei ding ho jong chu aban ban a update hin bol uhitin, ihet theina diuvin thil hi ahung kipatna ho ahet louva ahile achaina lang isei teng le hin mi tampi iboi jiuvin, hijeh chun janhi ihin sei man lou ho, apoimo ho, ihet diuva poimo ho jong hi aban ban a ihin sei diu hintin, tuni 26 March 2026 ahitan, hichea iga ve leu chun 26 March 2026 ahitan, March lha jong achai lang mano kit ahitan. Tuni i topic diu ahile, sepai gari kihal lha na, sepai gari khat jan lha a kihal ho chu ina mu diu ahin, hiche chungchang ho houlimna hin nei u hitin, chule Meitei CM in Indian President nu aga kimupi in, Manipur boina chungchang ho houlimna ana neipi ti ho jong hi mu ahin. Chule Ukhrul District langa boina ho hi MLA ni ho panlahna jal a BSF ho ahin, Assam Rifle ho ahiuvin, amaho kithokhom in Kuki le Tangkhul kikah a chamna aum theina dinga hi kihoukhomna ho ahita chu peace talk ho ana bol uve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Hiche ho ihet theina diuvin hin sei u hitin, amasapen in janhi gari, sepai ho gari ana kihal lhahna ga sei leu hen, mi tampi chun akipah loi jong i um uvin, ahilouleh alunghang loi jong i um uvin. Ahinla, lamlen laitah a sepai gari ho khat, ahilouva ahile gari khat ahung kihal jing chu mi tampin social media hoa in thethang uvin ahile, mi khenkhat hi athu hechen lou jong hi tampi umin. Akijen e ti loi ahilouleh, igilou nauve ti loi tampi hi i um uvin, tunia hi ihet themna diuvin hin sei u hite. Hiche sepai gari Casper ho khu ihet diu ahi. Tua hiche kihal lha pen hi ahipon, sepai gari bulletproof ho khun eimi ni gari a touva lhei hon, gari neo a hung kipo chu ana tah khah lhon. Ahi chu kham louva alhei pei jel jeh uva chu lunghang uva Tuibong langa hi mi phabep pi hin gari ana tin uva. Ipi bola nanghon civil natoh khah uva hitia hi don louva nakoi u ham tia chu sepai ho hung kijot ho khat chu ana kham uva hitia chu agari ho ana veiset uva ana hal lhah u ahi ti chu mu ahin, akitong kha teni jong hiche ve leu chun khuti tah a serious chu aum be pon, check ho jong phatecha in abol uvin, ima khuti tah a boi ahilouleh a serious lomlom chu aum poi ti ahin, khat min hi ahile Mangku kitin, khat hi Minlen akitin. Amani hi Torbung lang Kangvai langa hi kitong kha lhon. Ahinla a address lhon hi ani ni lhon a hi Torbung ahi lhon e ti chu ihet theina diuva in sei u ahin, jan lha chu mi jouse kilungdong ahin, ipi jeh a gari hung kihal pan ham, ahilouva ahile koi toh kiboi u ham, koi hon ahal ham ti chu thudohna tampi aumin, ajeh chu jan lha a chu Lamka langa thil ni soh ahi. Hichea sepai hon eimi ni atah khah jouva gari kihal. Hiche keu chu hilouva, aning lang khat langa jong hi Meitei thal a ana kikap ho loi, Meitei toh buffer zone langa hi thal nasatah a ging e ti ho jong chu mu ahin, hiche thuchen chet vang chu akihe pon, hijongle thal chu ana sa mama jengin, Meitei hon jong social media a ahin lhadohna hova chu akichat dan ho le hiche langa bomb ahin kap uve ti ho loi chu jat jat ho ana sei jong hi tampi ana um ahin, hiche ho toh chun ihin kan khom ahile confuse thei ding mong ahin, ahinla hiche thilsoh ho hi alang alanga hi mun achom chom ahi ti chu ihet theina diuva isei u ahin. Hiche jong, hiche jou a chu ihet diu ahin, date 23 a patna chu Lamka khopi sunga hi khamna thei ne ho hin nasatah a boina ahin sem jiuvin. Sun le thipbeh a um a, jan teng le hin hung potdoh jiuva hitia chu Lamka sunga hi boina sangtah tah ahin boldoh jiuve ti ho jong hi mu ahin, Pu Henlenthang KZC chairman pa Innocent gei jong hi hallhah dinga tohgon ho jong hi anei uve ti ho jong chu kimu ahin, ipi pen a suhkhah u ham ahilouleh ipi jeh a lunghang u ham ti ho jong chu, video masa langa jong chu, tamveipi ihin hilchen u ahitan, hiche ho chu gaha seida utin, tua hi Tahchapa hon thusoh ahin bol nau, thukin hetsah tia ahin bol u ahin, hiche athengtah chu janhi a sei ding ahitan, hijongle janhi a video ina bol man lou jeh uva chu tunia mipin ihet diuva ihin tahdoh u ahin, amahon hiche Tahchapa hon aseinauva chu ahile, Songpi Churachandpur District sunga um Kuki cha het dia deisah chu ahile, New Lamka lang na Hill Town lang ho hi, Pu Henlenthang in hal ding go a panla jing ho jong um a, boina sem jing mi tampi um ahin, ahithei ahile hiche langa hi, kihathah pou hiti adihset in Thadou pao tho ho chunga hi achunom jin, hijeh chun ahithei ahile hiche langa hi, jan tengle kihakum pou te, kihavadoh pou te ho chunga achu ji e ti hi ahin phongdoh uvin, chule amahon aseibe nauva chu ahile, Pu Thanglenpao ZRA ZRO hon lungset tah in ichennau, kijotmat nau hiche ho a panla jing boina sem ho hi nanghon jong panla uvin lang, nangho operation area ti ding ham, nangho area langa boina sem jing ho hi nanghon jong, control bol uvin. Lungset tah in nanghon jong hiche lang ho hi neivetlhah peh uvin. Aban le, itiham khat na deium lou tah a, kami kasa ahung kitoh kha ahile, keihon jong hichea hi pan kalah diu ahi ti ho jong hi thuphon abol uvin. Hitia chu amahon jong Lamka sunga boina aum jing ho hi phamo asa uve ti chu muthei ahin. Alangkhat langa ZRA ZRO in jong thuphon ahin bol kit in, injo a chu ina mu diu ahin, hiche jong hi 24 ni ahin, aban le hiche jong hi 24 ni ma ahin. Hichea jong hi ZRA ZRO in thuphon ahin bolna a chu ahile, koima hiche lai lah a hi boina isem talou diu ahi. Igamsung, inam sunga law and order, hiche dan ho palkeh a mi tampin boina sem tampi tulai hi ikhopi sunga jan cheng le mi suboi ding le numei nunao ho sukicha thei thil ibol ji pau hi phamo akisa in, hijeh chun social media a thil thu hung kisei ho hi hechen louvin mo thethang pou hitin, mi mo tildoh pou hitin, itiham khat na hiche ho tahsan a boina hin sem aum ahile, ZRA ZRO in mo kipo lou ding ahi. Nangho mimal in mo nakipoh diu ahi ti jong hi thuphon ahin bol uve ti jong chu mu ahi kit in, Major Stanley a kona, thuphon hung kibol ahi ti chu iga hetsah u ahin tin, chule Bongmol mipi ho dinga jong hi jan hi, thusoh ho chu ga ve kit leu hen, amahon jong, khomi ho hetsah dinga, Bongmol mipi ho het dinga, hetsahna ahin bolna ho ga ve kit leu hen, amahon jong hiche Bongmol mipi het dia ahin bolnau Bongmol Defence Committee hon jong thuphon ahin bol u chu ahile, tua ZRA ZRO in hichea asei ma banga hi ama area hi operation area a defence ho cheh in nakivetsui diu ahi, defence unit hon nakivetsui diu ahi. Hiche tobanga nangma gamkai sung, nangma khosunga boina sem ho chu a defence unit hon phatecha nakivetsui diu ahi tia asei bang uva chu tunia jong, janhi a jong chu hiche Bongmol Defence Committee hon jong mipi ho henga hetsahna ahin bol uvin, hiche Bongmol Defence Committee hop sunga um hon ahithei ahile potdoh chele vahle ho jong hi Defence Committee hetsah louva koima vahle lou ding ahi. Itiham khat na dammo veiset aum ahile, BDC ho hetsah a pot thei ahi. Ahinla, hiche ho hetsah louva napot teitei uva boina hahsatna natoh uva, thina manna natoh uva hijongle BDC in mo kipo lou ding ahi ti jong hi amahon jong thuphon ahin bol kit uve ti hi mu ahin, Bongmol chairman ahin, secretary ahin, amani a kona jong hiche tobang lekha hung kiso ahi ti hi ga het thei diuva ahin phon u ahin, hiche chungchona hi, keia kona neocha kasei be nom chu ahile, gal kibolna, boina umna gam ho a hi koimacha akhangtouvin ahiloule ama business akhangtouvin, ama chu akhang tultul jenge ti ho hi um khalou ahin, gam boina, mun boina ho a hi akoi lang hihen, abol ho hihen, akidefense ho hijongle manthahna ngen ahin, hijeh chun mun boina ho tua jong hi eiho Lamka sung hi, se hen lang phatale Kuki chate a dinga khopi khat tobanga kinei ahitan, eiho le eihon ikhopiu hita isuhset set jeng uva, khat le khat kitohmona dinga sagu isese sang uva hi ikhopiu semhoina ding joh hi ingaito uva, Meitei toh ikikhen uva patna igam sunga ichan geiya development hung lut hitam tia ikipah lai uva tua hi asuse dinga hung kigo tampi ihung um kit tauvin. Hiche ho phamo akisa in, hiche ho sanga khat le khat ikitohmo uva, khat le khat ikisuhsetpi to uva, khat le khat ikivetda sang uva, pangkhom u hitin, phatetah a dingkhom u hitin, Meitei khopi sanga thupi jo a Lamka khopi sem u hitin, hiche ichennau Churachandpur District Kuki chate a dinga khopi a inei u hi kisem phat leu hen, Meitei ho ichan a thangse ding ham ti hi, hiche jong hi psychological tah a chu, galjona khat hi chu. Na, hiche jong hi, lungthim langa galbolna chu galjona khat ahi ti jong hi ihet nauva pan ilah u angai ti hi kanam mite ho henga kahin tep nom ahin, kinah kibau jeh a hi koima akhangtou aum ngaipoi. Hijeh chun akina thei jong iumpouvin, ikinah uva, ikisuhset to uva, ahilouva ahile khat le khat ikiboi jing sang uva, igam u joh hi khat le khat ipankhom uva, iti isemhoi diu ham, iti ibolphat diu ham, khat le khat iti idinkhom thei diu ham ti lang joh hi focus ibol diuvin kanam mite ho, Churachandpur District sunga cheng ho jouse tepna kahin neiyin, district dangdanga cheng hon jong nangho hi vettona nakinei ahiuvin, ahinla hita boina aum jing ahile mipi koiman hiche tobang khopi ho chu kideilou ahi ti jong hi ihet diuvin, neocha kaga seibe ahin. Tuhin Manipur Meitei CM le, Indian President, kimutona lhon neocha houlimna ga nei kit leu hen, hichea jong hi newspaper dangdang hoa jong chu nana mu diu ahin, Meitei CM pa hin President nu hi aga kimutopi in, aban le Manipur gamsung boina chungchang ho hi phatetah in briefing aga bol e ti chu, kichen tah in, detail tah in, koi in ahin patdoh ham, iti boi ham ahilouva ahile, hiche ho jeh a, hiche ho panlah jeh a, hiche tobang boina um ahi ti ho hi ama hin thuseina aga nei ti ahin, ahinla hiche ho jouse chu ipi ipi point apeh ham ti ho vang chu akijih chet poi, hijongle detail tah in Manipur boina chungchang hi Meitei CM in Indian President nu henga hi houlimna aga bol e ti ho jong hi mu ahin. Hichea kona jong hi kichih theiu angaiyin, Meitei CM hin Kuki chate a dinga itobanga thilse ahin gon ding ham ahiloule, hichea thu aga seina a hi CM khat ahitah jeh a chu min jong atahsan ding ahin, hijeh chun eiho Kuki chaten jong iti lang panga ngohna hung kibol ding ham ti pa hi ikigin u angai. Hiche chu, neocha tu chunga Meitei CM le President nu kimutona chungchanga iga sei theiu ahin. Chule Sekjo hon jong hichea hi press statement ahin bol uvin, ZKL kiti ho loi Tangkhul langa kiloikhomna, Jingso Katamnao Long kiti ho loi hin pungkah 24 sunga gihna ahin bolna chungchang uva Sekjo hon jong hichea hi donbutna anei uvin, Nanghon hiche tobanga thil phalou tahtah lunggel nanei uva, kicheh lou tah a thu nasei uvin, khat le khat kinahna ding jeng bou lunggel nanei uvin, ahinlah keiho organization in vang tuni chan geiya hi thu thil ijakai hi aphalang ding jeng bou hi tohgon kanei u ahin, hichea hi khat le khat kihouchama, khat le khat law dungjuiya, dan dungjuiya kihouchama, phatetah a chenkhom ding joh hi ngaito ding ahi. Khat le khat kikah a, kinah a, kivau sanga, khat le khat kihoutoh joh ding hi igam inam khantouna ding joh hi ding ahi, ti jong hi, hiche South Eastern Kuki Youth Organization ho hin ZKL ho donbutna ana nei uve ti jong hi mu ahin. Hiche chungchona chu Sana Keithel Village Authority ho jong hin thuphon ahin bol kit uve. Amaho press statement mongmong hi ivetna hile, lungdamna ding mongmong umlou, khat le khat kitohna ding mongmong umlou, Kuki chate dehna ding mongmong a, thilse dei mongmong a thusei dan ahi. A statement ho mongmong hi veleu chun amaho thepna jeng kisei a, khat eiho setna jeng bou hi thu asei u ahin. Chule amahon point apeh nauva chu amasapen in security ho hin kalhang uva keiho gamsunga thalchoi Kuki um ho hi neisuhthengpeh uvin. Chule illegal tah a, dan dihlou tah a bunker kisem ho jong hi, boundary dunga bunker kisem ho jong hi neiladoh peh uvin ti ahin. Aphat chenga boina hahsatna um a, kho ho kivenbit theina dinga hi, ahithei ahile hiche jong hi security force hon phatetah a neivetkol peh uvin ti ho jong hi asei uvin. Aban le gal kiboina ahiloule kho khat le kho khat kikapto jingna a hi SoO ho ajao uve, hiche ho rule ho hi hoitah a ajui theina diuvin jong tohgon neineipeh uvin ti ho hi athum uve ti ho jong hi mu ahin. Aban le janhi a chu security force hon, hita chu combined force hon kithokhom a, Tangkhul le Kuki chate chenna mun chom chom a hi bunker ho suhsetna ho jong ana nei uve ti ahin. Tangkhul langa kona bunker kisem atamjo hi asuse uvin. Hiche bunker kisemna ho a jong hi empty case tile hen, thal kikapdohna, thalchang kikapdohna sa, hiche ho jong hi tampi Tangkhul langa kona hi akimui ti chu mudoh ahin, police hon jong hita chu ahin tahdoh uvin, mun chom chom a, kho kom lah ahiloule Litan Police Station kom lah a bunker kisem ho jong hi Center Force ho jaona in suhsetna ho jong ana nei tauve ti ho jong chu mu ahi kit in ahi. Aban le hiche boina toh kilhonna hi MLA ni in pan ala in, tu le tu a hi Kuki le Tangkhul kikah a chamna aum theina dinga hi dialogue achelhahpi uve ti hi mu ahin. Ichan geiya chamna hung um ding ham, ahiloule khat le khat kikah a itobang agreement ahin bol diu ham ti vang hi seithei ahi naipon. Hijongle tu le tu a hi Assam Rifle ahin, BSF ahin, hita chu kithokhom uva MLA ho toh hin alang alanga Tangkhul hihen Kuki ho hihen, hita chu chamna aum theina dinga hi kihouna neikhom ding, akho akho a haosa hihen, CSO lamkai ho hihen, koukhomna aneiyuvin kimuto a, phatetah a chamna aum theina dinga tohgon aneiuve ti jong hi het theina diuva neokhat hiche chungchanga houlimna iga nei theiu hintin. Chule KNO a kona thusoh khat hung kibol, appointment order hung kibol, amasa a chu khat jong ina sei tauvin. Tu chunga hi appointment order ahin bolna khat u ga vekit leu hen. Hichea appointment order ahin bolna pau hi ahile, USRA ho leader dinga hi Monsanglin, Mister Monsanglin Vaiphei ama hi chairman dingin lhendoh ahitai ti chu KNO cabinet ho a kona phondohna ahin bol uvin. Chule pachatna ho, congratulate ahin bolna ho jong hichea hi ahin tahdoh uve ti hi mu ahi. Hiche hi ihet thei diuvin neocha ga seisao jep leu hen. Amasa a chu Pu Lalminthang in ana lamkai ahin, ahinla aman vangset umtah a eina thapeh phat uva chu, eina dalhah nung uva hi aloinun ana poh ahin, tua hi aloinu poh chu numei in apoh hi akilom tapoi tia chu KNO in aphal lou phat a chu Mister Monsanglin ama joh hi lhendohna ahin nei uva, tunia pat a hi ama in vai ahin hop a, ama hin USRA sunga chairman ahin tuh ding ahitai ti pa chu phondohna ahin nei u ahi ti chu ihet themna diuva iga phon kit u ahin, chule KZC in jong jing nikho teng le hin Rengkai VTI auditorium ma hi meeting nei khom ding tohgon anei kit uvin, hichea jong hi CSO leader jat chom chom ho koukhomna anei uvin, women organization hita ta, student organization hita ta, ahilouleh Kuki chate sunga CSO kiloikhomna jouse, hiche ho jouse jong hung lha dingin tepna anei uve ti hi mu ahin, amaho hin tu chunga hichea houlimna aneina diu hi ahile, Meitei CM toh Guwahati a aga kimutona chungchang uva hi houlimna neikhom ding ti hi tohgon anei u ahin. Eiho hi igan jival u na, eiho igan jival jeh uva chu tu chunga boina jat chom chom hung um a, KZC leader pa in hallhah ding kigo ho bang chu ga gel leu hen. CM, Meitei CM toh aga kimuto jeh a lunghang a, KZC leader pa in chu kihal go ahin. Ahinla, tua hi veleu hen. KZC chun mipi thalhenga, Kuki chate, Kuki nampi thalhenga represent aga bol a. Meitei nampumpi thalhenga chu Meitei CM pa hunga kimuto uva houlim khomna anei u ahin. Hiche chu itobanga decision ala uva ahilouleh ipi thu asei khom uvam ti KZC in jong phatecha press release ahin bol ahin. Ahinla hiche chu mi khenkhat ngah jou louva boina semloi tampi ana um ahin. Tu chunga jong hi, hiche chungchanga hi Meitei CM pa hin itobang vailhahna ahin nei ham ti ho jong hi, hichea hi seikhomna um ding, iti pan ilah diu ham, itobang tohgon inei diu ham ti pa hi CSO dangdang leader ho toh jong hin concern kibol hen ti hi, ahijeh a chun discussion kibol khom hen ti a tohgon ahin nei uva report pe ding, ahilouva ahile itobanga dinmun, i Kuki chate i dinmun pau hi itobanga i dindet ding, i dindet jing diu ham ti pa hi discussion neikhom dinga hi jing nikho VTI auditorium Rengkai a hi pung 11 le kim lah a hi meeting nei ding ahi ti jong hi tepna ahin bol uve ti chu het theina diuva hiche in tahlang kit u ahin, jing nikho teng le itobanga kihouna ahin nei diu ham, itobang thulhuhna ahin nei diu ham ti hi amahon jong press statement hin bol kit uvin tin, report ho hin bol kit uvin tin, hiche ho chu imu kit uva ahile hiche ho jong chu aban neicha update ihin bol kit diu ahi. Tunia chu vangset umtah in Assam gamsung Guwahati langa jong hi khamtheina bol mi ni ana kimanin, amani khamthei poh chu 3 crore manlang, crore 3 manlang hi ana hi e ti ho jong hi kimu in, jachat a um lheh jeng jin. Hichea drugs a kivei mi ni chu ahile, khat hi Lamminthang Haokip ahin, khat kit hi ahile, Ginkholal Haokip. Na, Ginkholal Haokip ahin, hiche amin hi akoi khel ham, ajih khel ham la kipon, akijih dan dungjuia chu Ginkholal hile kilom ahi, khat hi kum 31 ahin, khat hi kum 29 ahin. Amani jong hin crore 3 man jen drugs ho hi ana poh uva hita chu gari toh ana kimat tha e ti ho jong hi mu ahin. Kuki chate hi avel avel a kasei ahitan, khamtheina a iboi jeh uva hi igamsung u khangtou lou ahin. Amasapen in khamthei le thingnoi pa hi sumang u hitin. Inam sunga sum le pai kidong a, dan dihlou tahtah a demand kibol khum a, khat in anei agou hin tohdoh a, igam a dinga pan ahin lah jongle hiche chunga chu demand kibol khum kit jia, igam sunga factory hoitah khat ahung kitun ahile, asuhnemna dinga demand ding kichu tho jenga ilhei ji pau hi, hiche ho umda le vang chu inam sung hi ichan ham khat a khangtou ding ahi. Ahinla tua hi nangma insunga sum le pai na ngaichat jeh a, mi insung ichan geiya atoh kha ham ti don louva, ju le sa na joh a, drugs jat chom chom na joh a, nangin sum tampi pi na kiloilut na, hiche ho jeh a hi i society khangtou thei lou ahin, hiche ho dalhau hitin. Iti jongle, khat nin jong mi family khat a ding thilpha ngaito tin, family khat nin jong family dang khat a dinga thilpha ngaito, hiche tobang lunggel pa hi nei jo leu hen, igam sung i society khangtou ding ahin. Ahinla tuni chan geiya Kuki chate i lunggel pau hi ve leu chun, kei eitoh kha lou pou le, ama insung asoh soh soh tante, ti pa lunggel i chepi pau. Inko khat te jong chun hiche ma chu agel kit u chu. Kei insung tong kha hi, atoh kha lou pouva, mi insung atoh kha jongle khoh poi, hiche lunggel i nei u chu. Hiche pa hi divert bol mang u hitin na. Hiche pa hi pailhau hitin, hiche sanga chu opposite a hung u hitin. Kei insung tobanga, hiche te insung jong khu pha hen o, ti pa hi, ein jong mi a dinga thilpha ngaitona lunggel pa hi nei u hitin. Adang hon jong hita chu aban ban a hi, kei insung, kei insung ti louvin, keima insung le ama insung ti tobanga hi lunggel nei thei leu hen, inam sung hi khangtou ding, i society sunga kitohna, lungmonna, kipahna tampi um thei ding ahin. Ahinla hiche tobang lunggel i nei thei louva, kei insung le le ahoi pouva ahile, adang chu ase le se tante ti lunggel i nei pau vang hi, ka nam mite ho tunia i pailhah diuvin achaina kahin tep thei intin, tuni Kuki News a i hin phon thei ho le i het diuva neokhat i hin tahlang thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngai ho jouse na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.